Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di channel Servis AC Bekasi. Untuk di video kali ini saya sedang melakukan pengecekan kebocoran pada unit AC Daikin Multi S. Ini dulu udah pernah saya servis, cuman dia rusaknya di air mistornya. Udah jadi error J9 ya. Dan sekarang refrigernya habis itu. Nah, ini udah saya vakum ini. Ini lagi satu lagi, ini kan tiga ya, 1 2 3. Ini sudah aman, ini juga sudah aman. Dan ini lagi proses. Nah, di sini dia sudah dia naik atau enggak. Nanti kalau dia jarumnya dia naik, berarti dari yang bocor. Ini setiap saya vakum saya tunggu 30 menit. Dan ini tadi 30 menit sudah aman. Ini juga sudah aman. Ini jalur yang ke bawah. Ini jalur ini sudah dicek di unit indoor, di UV nya aman. Aman, gak ada yang bocor ya. Kita nanti tinggal cek yang ini turun apa enggak ini. Kalau dia naik kalau dia naik jarumnya berarti ada yang bocor. Ya, sekarang kita mau ini cek yang terakhir ya. Ini udah 30 menit. Dia kayaknya gak naik ini ya. Ini harusnya dari dia dibawa ke sini ya, di minus 30. Ini masih minus sih, cuman kayaknya agak naik ya. Jadi yang kita cari kebocorannya itu dari masing-masing instalasi yang ke unit indoor ya. Kalau indoornya sih kemarin kita cek di UV nya aman. Cuma nanti setelah kita cek ini ada bocor apa enggaknya. Kalau semuanya enggak ada, kita cek yang unit indoornya aja. Ini kita cek yang dari pipa connect ke indoor ya. Kita sekarang nyalakan vakumnya. Ini vakumnya tak kira rusak ini. Sekarang kita buka, kalau suaranya kasar ya berarti dia bocor. Nah, kasar no. Kasar nggak? Kasar kan? Kasar. Nah, dia turun lagi sekarang kan? Dia turun lagi kan? Nah, ini sudah fix ini bocornya. Ini berarti yang jalur ke bawah. Nah, cuman kita nanti mastiin yang bocor itu di pipanya atau di unit indoornya. Soalnya kalau kita lihat UV nya sih, UV nya kering. Tapi biarpun keringnya tetap aja takutnya kan bocor di tengah. Apa? Yang ini kita tutup, kita pakai 2 ya. Ini kita pakai 2 aja. Ini ditutup karena bocor. Sekarang kita tutup. Bisa matikan. Dan cabutan.
isi freon. Kita isi dulu keadaan kosong. Sebelum dihidupkan kita isi dulu. Coba bapaknya sudah hidupin. Sekarang kita hidupin AC-nya. Ini masih error, nanti kita reset dulu. Mau di reset tuh. Masih ngedip ya. Nah, mati. Hidup lagi dah. Nah, sekarang oke. Belum connect. Muter ya. Muter. Terus freon jalan, turun, tung. Tolong lagi ya. Tutup sekarang saya. Buka lagi.
Ya jadi ini sudah ya, ini kasih tekanan reunya masih kurang ini. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk di like, di komen, di share, dan di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.